Comment pourrait-on s'efforcer, dans son être croître, progresser, si notre petite maman chérie n'avait pas eu la même envie, ce même désir, ce feu sacré que sa mère aussi a cultivé, ainsi de suite, sans faux semblant, de mère en fille de temps en temps. Le conatus, un élan, foutaise, c'est la peur du néant. On s'agite, on s'accouple et on fait semblant, on joue les éclairés, mais on règne comme des trouillards. Et au creux de l'asile vit toujours le cafard. Ne nous voilons pas la face, si nous sommes là en place. Petites bêtes, plantes, oiseaux, alouettes, humains, escargots. C'est bien grâce à cet égarement, ce vertige discret, persistant, transmis sans bruit, sans fanfare, de génération en cafard. Qui pourrait nier l'évidence? Parfois on goûte l'existence, on se réjouit ne fût-ce qu'un instant de sentir qu'on est là, tout simplement. C'est ce même effroi, ce même désir têtu qui ne veut pas mourir, qui a traversé nos ancêtres, nos grands-mères et tous leurs êtres, qui nous traverse sans tambour et s'est glissé dans notre tour. Le conatus, un élan, foutaise, c'est la peur du néant. On s'agite, on s'accouple et on fait semblant. Notre rêve, mère de descendance, ce brave Adam, plein d'espérance, tous deux issus d'un élan primitif, sortis des eaux d'un bond furtif, eux-mêmes issus, oh là là. Je m'arrête, le vertige me prend la tête, je vois une mitochondrie pointée qui veut se reproduire, s'accoupler et qui sente ni mystère à les sourcils de mon père. Quelle histoire extraordinaire qui donne le bonheur, dit-on, à qui veut la croire, comme de mitochondries discrètes qui s'unissent pour plus de fêtes. Dans 10 milliards d'années, qui sait à quoi ressembleraient ces attraits, si tel est leur destin, leur loi, jusqu'à quand durera cette joie. Un élan, foutaise, c'est la peur du néant. On s'agite, on s'accouple et on fait semblant, on joue les éclairés, mais on règne comme des trouillards. Et au creux de l'asile vit toujours le cafard. Pour le savoir, imitons-les, nos chers ancêtres sans regret. Reproduisons-nous comme papa, maman, pour donner sens à ce roman. Des mitochondries frileuses jadis ont inventé des dieux complices, mais aujourd'hui, super mitochondries, philosophes sans rêverie, ont déclaré d'un ton sévère que les dieux sont pour les peureux sur terre, que la joie naît de l'effort pur, de persévérer malgré l'obscur. Comme nos amis les cafards, dans les caves, dans le noir d'une banlieue malfamée, ils s'accrochent à l'idée d'aimer, à ce message plein d'espérance. Imaginez mon enthousiasme immense, cette envie de croître, de me multiplier, comme dans le stress sans me lasser, comme papa, maman et les
cauchemars ont connu lors de mon parachutage dans ce monde inconnu. On joue les éclairés, mais on règne comme des trouillards, et au creux de l'asile vit toujours le cafard.